Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat perayaman. Di sini di channel Pak Dini kita membahas tentang perawatan ayam sakit ya. Yang kemarin sakit parah, gitu. Dia nggak mau berdiri. Kita treatment dengan obat-obatan non injeksi. Kemarin pakai tetakrol sama bawang putih dan jamu. Ya. Jamunya apa saja? Kalau jamu saya sih ambil jamu KM. Jamu KM di Shopee ada jamu KM itu aja. Di tetakrolnya 2 pagi dan 2 sore. Yang sore kita kasih 1 siung bawang putih ya. Terus sama jamu KM itu. Nah, akhirnya sembuh juga. Dia mulai sehat. Tembolok udah lancar lagi. Yang kemarin temboloknya hanya nggak mau turun sama sekali, dan si ayam nggak mau makan karena mungkin sakit ya di tenggorokannya. Yang dikatakan kemarin kolera akhirnya nyatanya bisa sembuh, dan ini udah lumayan sehat walaupun masih sedikit pucat ya, tapi sudah sehat. Tadi juga mau makan tak kasih, kemarin sudah saya cek. Kemarin saya kasih sedikit jagung, mau turun semua. Pagi habis temboloknya ya. Ini tadi pagi tetap saya kasih sarapan pur sama sedikit jagung. Nanti sore kita cek lagi, kalau emang udah kosong ya habis full jagung nggak apa-apa. Tapi ya enggak sih, nanti tetap sedikit pur karena mungkin apa ya, dia kehabisan nutrisi dari kemarin jadi agak kurus kan. Kita banyakin purnya dulu aja lah, jagungnya dikit-dikit aja. Nah, nyatanya udah sembuh kan. Kita cek ayamnya ya.